سلام، وقتتون بخیر. تاپ ناچ 3B یونیت 6 lesson 1 گرامر پارت بخش گرامر رو با همدیگه قراره کار بکنیم. خب در ابتدا توضیحات بخش گرامر رو کار میکنیم و بعد تمرینات این بخش رو با هم انجام بدیم. همراه من باشید. expressing intention بیان مقاصد یا اهداف and plans that change was, were, be, going to and would. اگر خاطرتون باشه با کاربرد ساختار be going to آشنا هستیم. این که از این ساختار برای بیان مقاصد، اهداف و برنامه‌هامون استفاده می‌کردیم در آینده. ساختار فعل be در زمان‌ها یعنی امایزار و going to. For example, I'm going to visit my friends next week. I'm going to for example, study English next month. These are your plans that you are supposed to do in the future. قرار شما در آینده انجام بدید. اما این ساختار یعنی ساختار was going to یا were going to و فعل would در رابطه با برنامه‌ها و مقاصدی صحبت میکنه که تغییر کردن، حالا به دلایل گوناگون. expressing intention، کلمه intention به معنای مقصود، اهداف. intend فعل به معنای قصد داشتن و اسم این کلمه intention میشه هدف، قصد. and plans that change. خب توضیحات این بخش رو با هم دقت بفرمایید. Express and ask about past intentions and plans that change with was, were, going to plus a base form. دقت بفرمایید. ساختار be going to رو داریم اما به شکل گذشتهش یعنی فعل be was و were هست و شکل ساده فعل a base form. مثال ها رو توجه بفرمایید. I was going to get married but I didn't. قرار بود ازدواج کنم اما نشد. ازدواج نکردم. I was going to get married. فعل ما اینجا گته که به صورت ساده استفاده شد. دقت کنید این تو که اینجا هست مربوط به خود going to هست. be going to. infinitive اینجا فعلمون نمیشه. فعلمون شکل ساده خودش بیس فرم داره. They were going to study. این قسمت هایلایت رو من حذف کنم. They were going to study art but they didn't. قرار بود هنر بخونن اما نخوندن. و چون فعل بی داریم با استفاده از خود فعل بی was و were سوال می‌سازیم. Was she going to take the course? Was she going to take the course? و در اینجا were you going to study with Dr. Mellon? Were you going to study with Dr. Mellon? قرار بود که با دکتر ملون درس بخونی. و شکل منفیش negative question و حالا استفاده از کلمات پرسشی هم در اینجا مثال هایی رو می‌بینید. Weren't you going to study law? قرار نبود حقوق بخونی؟ Yes I was. No I wasn't. Where were they going to work? کجا قرار بود کار کنن؟ این کوالالامپور. Who was going to teach this class? کی قرار بود این کلاس رو درس بده؟ My sister was. خب از مثال ها می‌بینیم که میخواهد در رابطه با مقاصدی صحبت کنه در زمان گذشته که احتمال زیاد مقاصد تغییر کردن به دلایل مختلف که در قسمت وکابولری، قسمت واژگان دست با نمونه‌هایی از این دلایل آشنا میشوید. خب این کاربرد be going to در زمان گذشته یعنی was going to و were going to. اما فعل would هم همین کاربرد داره اما با یک تفاوتی. You can also use would plus base form. دقت کنید would پست will یه جوری محسوب میشه. would کلمه کاربردهای مختلفی داره. یکی از کاربرداش که در این درس میخونیم بیان مقاصدی در آینده plus a base form to express plans and intention that changed که تغییر کردن but only in a noun clause following verbs such as thought, believe, said.
دقت بکنید فقط در جمله واره های اسمی که همراه با این فعلا باشه. مثلا بگه I thought, I believe, he said و بعد از بود استفاده بکنه. نکته اینجا دقت بفرمایید بود be careful و این قسمت رو دقت بفرمایید. be careful این قسمت رو توجه بفرمایید. Don't use would plus a base form alone. به تنهایی از would و شکل ساده فعل برای بیان مقصود و هدفی استفاده نمی کنید. It must be used in a noun clause. بعد در جمله واره اسمیه در noun clause استفاده بشه. Use was, were going to instead. اگر چنین ساختاری noun clause نداریم از ساختار was going to یا were going to استفاده میکنیم. مثال ها دقت کنید. She was going to be a doctor. ما نمیتونیم بگیم she would be a doctor. این یه کاربرد دیگه داره که اینجا اون تطابق رو نداره. خب با هم دیگه بریم مثال ها رو بخونیم با استفاده از فعل بود. همراه من باشید. خب اینجا مثال اول she thought. حالا اینجا noun clause رو داریم. She would be a doctor. او فکر کرد. نکنید این noun clause یعنی از اینجا که شروع میشه این در واقع مفعول فعل thought هست. او فکر کرد. چه فکر کرد؟ She thought she would be a doctor but she changed her mind. اما نظرش عوض شد. Change mind یعنی تغییر نظر دادن. We always believed. اینجا این noun clause رو داریم. They would get married. اونها ازدواج میکنن but they never did. They said. دوباره اینجا ما یه noun clause داریم. They said they would pay for their daughter's studies. برای درسای دخترشون هزینه‌هاشو میپردازن. But they didn't. یک بار دیگه she thought she would be a doctor. We always believed they would get married. They said they would pay for their daughter's studies. Note. توجه کنید. You can also use was or were going to in a noun clause after thought. After thought. میتونیم بعد از فعل‌های thought, believe و said از این ساختار هم استفاده بکنیم. was going to و بعد از اینها میتونیم استفاده کنیم. مثال رو دقت بفرمایید. They said they were going to arrive before noon but they didn't. و همچنان که میتوانیم بگیم they said they would arrive before noon. اونها پیش از ظهر میرسن. خب این توضیحاتی بود که مربوط به گرامر درس اول یونیت 6 بود. حالا با هم دیگه بریم سراغ تمارین. همراه من باشید. خب میریم سراغ بخش grammar practice. Write what each person said he or she was going to do. Number 1. I'm going to stop smoking. He said he was going to stop smoking. یا میتونیم بگیم he said he would stop smoking. He would stop smoking. و number 2. I was going to apply to law school. درخواست بدم برای مدرسه حقوق. She said she was going to apply to a law school. Or she said she would apply very good to a law school. Number 3, I'm going to find a husband. She said she was going. She was going to find a husband or she would find a husband. Number 4, I'm going to marry Sylvia. He said he was going to marry Sylvia or he said he would marry Sylvia. Okay. بسیار عالی. خب بریم تمارین بیشتری انجام بدیم. همراه من باشید. خب تمرین اول رو دقت بفرمایید. Express intention and plans that change was, were, going to and would. Number 1. Change each sentence to the past tense. جملات رو با هم دیگه به گذشته تغییر میدیم. She was going to go to the movies. خب ما اینجا فعل is را داریم. فقط کافیه که
چه کار بکنیم؟ فعل to be is رو به was برگردونیم. She was going to go to the movies. آیا اینجا میتونیم از would استفاده کنیم؟ خیر، چون noun clause نداریم. اگر میگم she said she was going، میتوانست بگیم she said she would go to the movies. go to the movies سینما رفتن. خب یه بار به این جملات فکر کنین. Are you going to study economics؟ آیا قراره که economics اقتصاد بخونی؟ خب ببینیم گذشتهشون چی میشه. یه تأملی روش داشته باشیم. بسیار عالی. خب حالا جواب رو با هم چک کنیم. Were you going to study economics? My friend is going to speak the manager about the bad service in the hotel. My friend was going to speak to the manager about the bad service in the hotel. Are you going to be a lot of people at the meeting? Were there going to be a lot of people at the meeting? دقت بکنید اینجا می شود past intention، یعنی قرار بود اتفاق بیفتند اما به دلیلی نشد. مثال های دیگر رو هم مشاهده می‌فرمایید. خب میریم با هم تمرین دیگری رو انجام میدیم. همراه من باشید. Change each sentence to the past tense. جملات رو به زمان گذشته تغییر بدهید. We think we'll become vegetarian. خب اینجا یه فعل think رو داریم که گذشتهش میشه thought و اینجا فعل will رو داریم که گذشته will میشود would. اینجا میخوایم پاسخ بدهیم میشود چی؟ We thought we would. این جمله noun clause داره. will become vegetarian میشود مفعول think که یه noun clause. We thought we would become vegetarian گیاهخوار. ما فکر کردیم که گیاهخوار میشویم. Okay. Sally believes she will marry or she'll marry Tom. Sorry believes she would marry Tom. Our teacher believes we will all pass the test. Our teacher believes we would all pass the test. دقت میکنیم که فعل believe شده believe و فعل be تبدیل میشه به would برای بیان مقصودی در گذشته. بسیار عالی. گرامر درس اول از یونیت 6 رو با هم کار کردیم. امیدوارم که خوب یادش گرفته باشید. ممنون از توجهتون.